vlogo ang kotor vlogs namna hintongmani no manli ajora mayan bagai tini sab phaijak naina ta musung baina rok jotono sabai gira sini studio a sini chokreng ni panda o tini phaijak hi bono jana rok jotono sini bayo sini tripura has tini belai khino khasuk sat henai no mano tini music video rok sung nai leo dili no heda ke anorok ani channel ni bagi mungsa sagra dita kon joto ni blog no phayo tini first time onjo ni blog noksa kha a bele bele khana tong thoka tini agartala tv ni gei boro ano bong ni panda chokle ni panda bo invite khaika aban baya bele bele khana hambai ma ronong no onjo no bo specially mana delin call khayo final ba ang jorari mi ani bagai delin no maya mamang ki tini khai bon mia kong razak ba tini jeske par ma final hini ma phaika ge bas kang salo bo nong ni ojokring panda ko ma athugi ro shok paye ne hain bagai tini onjoni eko blog of haima bagai bono subscribe khai di like share khai na tapok di tai trending ni shini jak to bono bo subscribe khai di tam ni kai binile asin followers ba ya ko ba no support khai ga bini bo tai followers ba ga belakina hambai hake norway malai finai bye